Tere! Mina olen Ritka. Ma olen oma elu looja. Ma olen jõudnud oma elu loomiseni seetõttu, et kõigepealt ma ei olnud oma eluga rahul. Ma olin õnnetu, ma olin vihane, ma olin kade, ma olin kõik see kirju palett ebameeldivaid tundeid ja emotsioone, mida ühes inimeses on. Alates sellest, et ma ei ole rahul oma kehaga, kuni sinna maale välja, et ma olen täiesti loll. Ja ühel päeval ma tundsin, et see ei ole tõde. See ei ole õige ja see, mida ma endaga räägin, see on tohutult suur vale ja see peab lõppema. Ning ma alustasin otsinguid. Ma õppisin Holistilise Teraapia Instituudis terapeudiks. Ma õppisin tantrateraapias terapeudiks. Ma praktiseerisin ja praktiseerin siiani teadliku muutuse kunsti. Noh, ja tegelikult need tehnikaid on ju veel jumal küll kui palju, kes talteraapia, koputamine, treetehnika läbi jällegi palett on väga kirju. Aga see kõik, mis ma teada sain ja mis ma oma ellu rakendasin, see on mind väga palju aidanud sellesse kohta, kus ma täna olen. Ja täna ma olen väga, väga rahul. Ma olen oma elu looja. Ja ma otsustasin panna oma teadmised filmilinti, et neid teiega jagada. Ja alustakski siis täna kohe päris algusest. Me sünnime siia maailma ainult selleks, et teostada ise ennast. Elada õnnelikku ja täisväärtuslikku elu. Õnnelikku ja täisväärtuslikku elu. Siin taga on hüüumärk. Ja see ei kuulu vaidlustamisele. Iga sinu päev on maagiline, on eriline, on imeline, just sellisena nagu ta on. Aga arusaamisen sellest, et see nii on, see võtab pisut aega. Niimoodi. Sa siis sünnid siia ilma, mitte oma vanemate jaoks ega vanemaste pärast, vaid läbi nende. Siit tuleks isegi minna natukene kaugemale, et sa oskaksid võtta lõpuni välja vastutust oma elu loomise eest. Ehk siis, mina usun reinkarnatsiooni. Ja sina võid seda võtta tõena või mitte tõena ja võtta sellisena, nagu sa seda soovid. Aga alustame sellest, et enne siia ilma sündimist lood sa oma elustsenaariumi eelneva elu põhjal. Seal juures valid sa oma elustsenaariumi täitmiseks kõik osatäitjad. Alates emast, isast, suguvusest, kuhu sa sünnid, õpetajatest, kasvatajatest ja kõikidest nendest inimestest, kes su ellu sisse astuvad nii head kui halvad, et pakkuda sulle kogemust, mis aitab sul areneda täiuslikumaks, kui sa praegu oled. Teisi sõnu siis elutargaks. Niimoodi, olles valinud kogu selle pundi vahvaid inimesi, hingekesi siis enne sündimist on hinged, valitsenud hingekesed ja hakkab teekond siia reaalse ilma poole. Juba 2 aastat enne oma reaalset sündimist ja kehastumist siia maailma hakkad sa oma vanemaid üksteise poole lükkama. Sest sa tahad ju just läbi nende sündida. Sa tahad selle isa seemnerakust ja selle ema munarakust kehastuda. Ja just sellisel viisil nagu see suguakt siis toimub. Milline energia seal on? On see siis armastav või on see selline lihtsalt trukkimine? Ühesõnaga, vahet ei ole. Toimub seksuaalakt ja see energia, mis seal siis on, see saab määravaks sellest, milline on sinu elu energia, millise energiaga sa siia ilma sünnid. On see selline pehme, voola või on see selline võitluslik, jõuline või on see hoopiski midagi muud.
aga sellest saab stardipauk sinu eluenergiaks. Selle kogusega sa tuled. Ja vahet ei ole, milline see akt oli, millise energiakoguse sa endasse laadisid, sünnid sa siia ilma siiski puhta lehena. Sul on kaasas 7 baasteadmist, mis on siis usaldav mina, otsustav mina, teadlik mina, vastutav mina, lubav mina ja tänulik mina. Seda võib vaadelda ka läbi tšakrasüsteemi. Juurtsakra, sakraalchakra, nabachakra, südamechakra, kurguchakra, kolmas silm ja kroonchakra. See on võib-olla tuttavam. 5 asjadest aru saada. Aga sul on siis kaasas 7 baasenergiat, mida sündides siia ilma sa saad kasutama hakata ja hakkadki kasutama. Aga sündides selle ema kätte vahele, selle isa embusesse, sinna suguvõsasse, mille sa ise oled enne sündi valinud, hakkavad nemad siis sinu elustsenaariumi sulle korraldama. Ja neid sinu baas teadmisi, baas energiaid pärssima või esile tõstma. Vastavalt sellele, kuidas on nende enda eluareng olnud ja milliseks nemad on seetõttu kujunenud. Enamus meist, ma ütleksin kohe tõesti, väga-väga suur enamus, mingi 98% inimkonnast, kõnnivad ringi küll täiskasvanud inimese kujul, aga seesmiselt välja arenemata. Nad on endiselt ikka veel lapsed, nagu jonnivad lapsed täiskasvanu kujul. Kõige enam me näeme ohvreid. Vaene mina. Minu elu on üks lõputu hädaorg. Ah, ma nii kui nii ei saa mitte millegagi hakkama. Ma parem ei proovigi. Või siis kontrolliv. Jonni kunn. Ükskõik, mida ma teen, nii kui nii tule mitte midagi välja. Ah, ma parem ei hakka üldse planeerimagi. Sellepärast, et see ei ole võimalik. Sealt ei tule mitte midagi. Või siis päästev. Kui mina siin praegu ei päästaks seda olukorda, siis te kukuksite kõik kukki. Ainult tänu minule seisab see maailm püsti ja kui mina siin praegu vägitegusid ei teeks, no siis ei tuleks kohe mitte midagi välja. Ma olen supermen. No võt. Sõltuvalt sellest siis milline on sinu vanemate kombinatsioon sellest ohvrist, kontrollijast ja päästest. Sõltuvalt sellest hakkavad nemad siis pärssima sinu neid 7 baasteadmist. Näiteks kui lapsevanem ise viibib pidevalt ohvri rollis, siis võiks see välja paista umbes niimoodi lapsega suheldes, et ah ära hakka, ole ometi vagusi, pole ilus esile kerkida, ei ole vaja, sa võiks kui, aga sul ju ei ja nii edasi. Kontrolliv lapsevanem võiks käituda niimoodi ja paista lapsele selliselt, et ei, sellest ei tule, mitte midagi ära üldse hakkagi ja no kuule, ei, nad seal ei toeta, ei tule, ei saa, võimatu, pole mõtet ja sellest ilmselt asi. Pääste lapsevanem ilmselt paistab lapsele sedasi, et oi ära tee, ma teen parem ise, sa mine, ma siin teen ise ja ei sa ei oska, ma siin teen ise ja nii edasi. No ja kui pääste laps, siis ikkagi võtab julgeta teha seda, mida ta baasteadmised talle ette annavad, et tal on vaja ennast teostada ja midagi siis nihu läheb, siis kuuleb see laps arvatavasti oma päästja vanema suust selliseid etteheitvaid sõnu nagu, no mida ma ütlesin, oleks sa kuulanud mind ja oleks sa lasknud mul ära teha, siis oleks kõik olnud õige ja hästi, aga võt nüüd, eks ole. Ja nii edasi. Sellise kasvatuse kogemine igapäevaselt lapsepõlves lõpeb lõpuks niimoodi, et inimene, see lapsekene, ta võtab selle kõik omaks.
ta tunnistab omaks, sest et laps tahab nii väga näha ju oma ema silmis hoopis sära ja rahulolu, õnnelikust, eelkõige ema silmis, loomulikult ka isa silmis ja sealt edasi vanemad, vanesed, suguvõsa, kogu maailm, aga ema silmis. Ja kui seal ema silmis ei ole seda sära, on elutüdimus, väsimus, kustumine, siis võtab laps seda väga isiklikult ja ta hakkab sulgema neid oma baasenergiaid, proovides nii, proovides naa, et kogu aeg tsekates, et kus need ema silmad särama hakkavad ja seal, kus ta natukenegi sära näeb, selle baas teadmise ta jätab alles ja seda ta hakkab võimendama. Ja siin juures veel, kuna see laps võtab kõike isiklikult, siis see laps ei lõpeta mitte kunagi selle ohvri kontrolli ja või päästrollis vanema armastamist, mitte kunagi, aga ta lõpetab ise enda armastamise, mis tõttu väljendub see lõpuks siis tema elus ja tema kehas kriitika, vihkamise, kadeduse ja hirmuga, sest ta on kaotanud oma pahast teadmised ise endast. Ta on kaotanud teadmise sellest, et ta ei ole sündinud vanemate jaoks ega vanemate pärast, vaid ta on sündinud siia ilma selleks, et elada õnneliku elu, et teostada oma elu selliseks, et see on igapäev huvitav, põnev, õpetlik ja õnnelik seal juures. Mis siis, kui teed vigu? Mis siis, et kõik ei lähe hästi? Mis siis, et tuleb tagasi lööke? See ei loe. See kõik võetakse endaga heas kontaktis oleva isiku poolt ratsionaalselt ja neutraalselt vastu, tehakse järeldused, muudetakse oma käitumismiskit ja minnakse eluga edasi. See siis kokkuvõtvalt. Nii siis, see sünnitse ilma puhta lehena vanematele, kes aitavad vormistada sinu elustsenaariumi alguse, pärsivad ära mingisugused sinu baasenergiat, tõstavad esile mingisugused baasenergiat ja sinu elustart ongi alguse saanud. Seega puhtast lehest, puhtast energiast liigud sa esimese hooga just kui sammukese tagasi ja sinu puhtast energiast saab miinusenergia. Miinusenergia tähendab seda, et sa hakkad siis pärsitud baasteadmiste tõttu looma oma elus kõike seda sama, mida sinu vanemad sulle intensiivselt õpetanud on. Ehk siis, milline on sinu usalduse teadmised nüüd? Kuidas sa usaldad maailma? Kui kaitstud ja hoitud sa selles maailmas oled? Kas see on olemas või seda ei ole enam olemas? Kui otsustav sa oled? Kui hästi sa soodad siin maailmas otsustada ennast viia paremasse seisumisse, kui miski sulle ei meeldi ja muutmist vajab? Kas sa julged võtta otsustuse vastu? Kui teadlik sa oled oma tunnetest ja oma vajadustest, kas sa üleüldse oskad oma sisemaailma tundeid ja vajadusi tõlkida ise endale? Või oled sa täiesti ära kaotanud selle teadmise? Kui vastutav sa oled kõige eest oma elus, kas sa üleüldse näed, et kõik see, mis sinu elus toimub, selles oled sa osaline ja vastutad selle kõige eest? Või kui vastuvõttev sa oled, kui lubav sa oled. Ehk siis tagasi peegeldus sellest, mida sinu tegevused teevad teistele ja kuidas need teistele paistavad. Kas sa suudad selle info vastuvõtta? Ja kas sa lubad sellel infol siis olla? Lubad enda kohta selliselt väljenduda, ja lubad endal aru saada, et sa tõepoolest vahest teed näiteks teistele haiget oma käitumisega. No võt, siit hakkabki siis teekond pihta. Teekond hakkab pihta niimoodi, et sa pead sealt miinusenergiast liikuma läbi transformatsiooni
plussenergiasse. Jõudes sinna plussenergiasse, hakkabki su elus kõik muutuma. Ja transformatsioon hakkab sellest, kui sa hakkad endale esitama küsimusi. Kas see, mis minu elus praegu on, kas see meeldib mulle? Kas see, mis minu elus on, kas ma saan seda muuta? Ja mida on selleks vaja, et seda kõike muuta? Mis kasu ma sellest saan, kui ma seda kõike muudan? Ja kas ma olen seal juures ka tänulik?